Jiem nyien aac, kuv aac, ziux aac, njangc doz nyien aac, tangv jauv nyei wuonh. Jiex horngh dauh, cuotv guoqv horngh dauh zuangx nyanc tingx aeqv, bun mbuo zuangx cien ih ziuv miuc. Fun daaih Iu-Mienh aac, fiou cunx maux gong-bou, baeqc yaac zuqc fiou nzoih. Fai fiou aac, gong-bou aac, zuqc fiou nyei liuz aac, yietv laanh ninh haav fei gueiv yaac mv dingh sienx. Yietv ninh haav fei gueiv aac, yaac mv dingh sienx. Fai fiou gong aac, bou aac, fiou meix njang lorqc. Duqv jin aac, zuangx aac, nyanc aac, se dongh yietv nyei fiou oc, fiou oc, cun leiz haav fiou maux douc daaih saeng. Fiou cun aac, fiou aac, maux aac, douc singx maengx aac, baeqc yangh gong-bou, se daaih kuotv naaiv fiem. Gong-bou nzangc aac, nzangc aac, liemh fiem fiou, ziux nyei fiou aac, gong se yaac mv duqv henv. Cun jaeng aac, cun aac, maux aac, fiou yaac mv zien lorqc, fiou naaiv dorh faix fiuv aac, nzuonx jaax duongx oc. Cun guei mbaeqc njiec cun aac, gaengh zuangx horngc aac, gaengh guei daaih aac, cui aac, cingx duqv taam weic. Gaengh guei aac, mbiouh mbiouh aac, cui cunx hinc aac, cui cunx mienv deix aac, kuv njang yaac se jiem aac, haav guei aac, cun gaengh hinc lorqc, gaengh guei mbiouh mbiouh, haav daaih yangh oix cun leiz. Se zaangc aac, sen liemh aac, gaengh guei nyei hinc lorqc, gaengh gueiv mbiouh mbiouh. Se douh leiz huaang oc. Daanh zaih mbaeqc haengh taux cunx dauh zaangc kangv liuz cunx naaiv gaengh aqv. Douh leiz huaang. Sen liemh maah, muoz zoux aqv, gaengh gueiv nyei mienh lorqc, mienh sen. Haaix oix zoux zaangc aqv, kuinx sing sing. Duqv tingx aqv, yie naaiv sing aqv, fiem huaang lunx aqv, laaix nziex cie naaiv nyienx hinc caqv naaiv eix. Laaix nziex cie naaiv nyienx hinc caqv nyei minc aqv, douh leiz faah naaiv feix liouh lunx aqv, huaang oc. Fangx liuz ziex dorh aqv, yaac jienv mingh naaiv kuv cien. Haaix kuv ceix beiv zoih win ziouc duqv tingx aqv, nyinh wuonh aqv, hinc caqv nyei wangc aqv, hinc caqv wangc aqv, taanx se kuv tingx aqv, nyinh Nyinh wuonh siem siem aqv, hinc dorh zuangx aqv, njang youh fiem ei aqv, maaih ninh zingh. Haengh taux aqv, cunx dauh aqv, cunx duangh noic fei laaix bung. Haaix kangv liuz mouz cien nyienx nyei. Hiepv nyinh mbaeqc kaav naaiv daaih aqv, sienx binc noic yaac ginv gorqv cien nyienx daaih hinc sienx. Fangx kiou aqv, fangx win aqv, fiem huaav lunx naaiv ziex lorh-dorh. Haaix douh leiz lunx fiem nzauh. Guaav wuonv naaiv iu cien aqv, ziepc nyeic fingx aqv, ziepc nyeic fingx iu cien. Gorqv-louz oix youh ziouc dingc jangx njuonv aqv, nyienx dorh zaangv aqv, yaac ginv haaix aqv, nyienx hnangv daaih win buangh. Fangx daaih tin-ndie nyienx nyienx aac, se maaih dorh zangc aac, yienh weic gorqv naaiv ziouc nqaeqv fouv yaac fangx aac buangh oc. Fiuv-ziuh aac daaih guoqv maaih cien ceix aac, duqv tingx gaax leiz nyinh, se yaac mv ginv cien. Gaax nyinh naaiv cangx daaih aac, zueih youh tungx oix koi njiec youh tungx nyinh wuov naaic maaih kuv dorh. Nyinh wuov naaic maaih dorh yaac hiuv mingh naaiv, lunx kouv muonc aac daaih, se naanc hiuv cien nor. Faanv fei lunx daaih aac, lunx koi koi nyinh wuov, haaix mouc jouv doix nyei leiz yaac koi nyinh naaiv mouc jouv aac, cong-mengh louv jaax nyinh. Haaix lunx coqv cen jangx ziouc dingc. Hello, a'hneiv laengz zingh camv oc, duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv yie dorh mv buonv sou daaih taux mv jiex oc. Naaiv dorngx dorngx naaiv se yiem naaiv jiex ndau wuov Joux Geh nyei dorngx naaiv. Ziux diqv dien bun mv buonv sou duqv mienh muoz duqv buatc oc. Mv buonv sou naaiv gorngv yietc heuc ndau wuov yietc buonv horpc bun sou. Ndau wuov mbuo nongc taux ndau wuov oc, ndorm muonz mbuo maaih dorn hlo ni oc, maaih juiv hlo, maaih juiv, maaih dorn maaih juiv, maaih kongx-waac sieqv fai dorn yaac nongc oc. Ndau wuov mbuo qiemx zuqc gan ndau wuov lorz nqox lorz auv daaih bun gapv cai doic naaiv mbuo nongc mv buonv sou oc. Yietc buonv horpc bun sou daaih, mbuo gan ndau wuov mangc gapv douh goix puix mangc gaax ninh mbuo se zanc zoih haaix nyungc zoih oc, zanc zoih fai tuic zoih fai mangc gaax ninh mbuo setv haaix nyungc oc, mangc gaax ninh mbuo baaih haaix nyungc oc, baaih setv zuqc mbuo domh mienh fai betv setv zuqc ong-gux naaiv buonv naaiv. Yietc buonv naaic horpc bun sou se yiem naaiv zunv oc. Mv buonv horpc bun sou naaiv se maaih ndau wuov 116 benv oc. 116 benv ninh se hoz daaih hnangv nor naaiv. Ih hnoi da'faanh mv jiex naaiv daaih nziaaux hlo gau lorqc naaiv, mv baac buonv gau ndaix ndaix naaiv. Ziux diqv dien bun mienh muoz duqv buatc oc. Mv baac mienh muoz haaix dauh oix nongc heuc daaih bun yie, gaax wuov Facebook oc, Văn Chản Zạo fai Ziouc Văn Chản nor oc. Fai wuov mienh muoz gaax wuov Zalo, gaax wuov Zalo, gaax wuov oc, telephone 0339790614 nor oc. Laengz zingh camv oc mienh muoz aac. Siang-hnyangx siang-hnoi butv fuqv ndau nzoih duqv njien-youh oc. Ih hnoi ndau wuov naaiv 10 haac 21 naaiv hnoi naaiv, naaiv faaux naaiv jiex nziaaux oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc mbuo yietc zungv mienh muoz. Taux naaiv Joux Geh lorqc, zueiz naaiv ga'nziev gau lorqc, naaiv norm gau lorqc.